Puroguraamu yaitu ey'obuhingi n'oburiisa TV West. Mwebare kubayo, nitubakunda, nitubashemererwa, twongyera kubakiira omu mwaka musya. Mwebare kuriisa n'okuhinga, mwebare kukunda puroguraamu zaitu kandi tukabaasa kugyenda naimwe turi aha layini emwe obwo turikubaasa kwebiishaho omu kurabira omu kuhinga n'okuriisa. Nituba nitutaayira abahingi n'abariisa tugaaniira nabo tubaasa kurara twagira eki twabakopaho. Twine okwega kurabira omuri bataahi baitu ebi barikukora. Obuhingi n'oburiisa puroguraamu Eizooba eri nituza kuba nitutaayayira omuriisa n'omuriisa murungi kuruga aha omu Rubiharwe disiturikiti n'eya Mbarara. Naija kuba naatugambira oku abaasize kuriisa embuzi. Naareeba aine embuzi nyamwingi nk'oku waaba nooreeba enyima yangye aha hariho embuzi nyamwingi omu faamu, aine ente nyamwingi, aine orutookye. Nituza kuba nitugaaniira nawe tureebe ebintu ebi. Akabitandika ryari, abikozire ata kubihitsya aha ahu biri? Tubaase kuhurira emboozi ye obumwe naitwe turaare twamwegaho. Nibanyeta Edmond. Principal Farmer, omutebeekanisa wa puroguraamu yaanyu. Kananura Martin, ow'emyaka 56 n'omutaka omuri Biharwe Mbarara Kandi atwire ari omukozi wa gavumenti kumara obwire buraingwa obwe arikukorera omu ishomero erya Mbarara Municipal School nka headmaster kumara obwire. Kwonka ekyo tikimuremeise kuba omuriisa rurangaanwa omu kyanga eki. Akatandikana n'okuriisa omwaka gwa 1986 kandi obwe arikutunga ente ey'okubanza kuruga ahari anko we owamugabiire ente emwe. Yaaguma naazaarisa ente ezo, zaayeyongyera omuhendo. Obwa hati naariisiza aha itaka ririkwingana acres 450 kandi agaruka ahinga. Naariisa ente zirikurenga omuri 200 ez'amate. Ariisa embuzi ezirikumanywa nka South African Boer Goats ezirikwingana embuzi kikumi. Kandi agaruka ahinga ebitookye ebiri aha mwanya gurikwingana acres ikumi. Omuhingi ogu nagaruka apangisa eitaka ririkwingana acres 50 eri arikuriisizaho naryo kandi okuhinga ebinyaatsi n'okwenda ngu agume nagaburira ente ezirikukamwa kwenda ngu zitakatambura engyendo naingwa Eki arikugira ngu ngu nikireeterera ente kukyendeeza kukamwa amate maingi yaaba neetambura engyendo naingwa. Omuriisa ogu akabaasa kutandikaho omuringo ogw'okwozya amatungo ge obwe arikugira ngu enyimaho bakaba bakoresa orunaku rwona kwozya ente barikukoresa engaro na n'ebitambaara obumwe na n'ebomba ez'emikono. Kwonka ahanyima y'okushanga ngu nikitwara obwire buraingwa nikwo kureetaho ekyoma ekirikumanywa nka spray race eki arikugira ngu egi sisitimu yoona ekamumaraho miriyoni 40 za Uganda. Nindiisa ente, nindiisa embuzi, nimpinga orutookye, nimbyara n'ekibira, egyo niyo mirimo yangye ena ei ndikukira kukora munonga kandi nindeeba erikuntahiza. N'obu ndiyo ninshomesa, ndi omushomesa, ndi heedimasita wa Mbarara Municipal School, kwonka eby'omushahara tinkubireeberamu munonga, esente ezi nkwiha omu faamu nindeeba ngu nizo zintungire. Ente ku baazimpaire naatandika kuronda eitaka ahabw'okuba ente waaba otaine eitaka tokuzitunga, n'ahabw'ekyo obusente obu naabaire ntunga ngura nyongyesererezaho, banywani bangye nabo bangabira ziba ikumi, zizaara ziba 20, ziguma nizeyongyera naanye ndikugura bataahi bangye bakumpeereza, nizo ente ezi waaba nooreeba hati ezi nyine munonga. Kwonka ekikuru munonga n'ekintu waaba okiinemu interest. Mbwenu muzeeyi Kabakyenga ogwe akanyegyesa okuriisa, yanyegyesa omugasho gw'ente n'orutookye kumanya ngu nk'omunyankore oshemereire kuba oine ente ahabw'okuba ente eshaaha yoona neekuheereza amate, noihamu sente, nogiguza nokora eki orikwenda so interest y'okutunga ente na hati nikyo nkumwijukiraho muzeeyi Kabakyenga, waaba nokunda ekintu, ekintu nokikora nikirugamu. Eitaka eri nkukoreraho ni a hundred hectares kwonka nimpangisa aha rubaju eitaka rya muriraanwa wangye nazo nka fifty hectares so hectares waazita omu acres ni nka 450 acres kandi orutookye nyineho nka acres ikumi, embuzi embuzi ningira ngu ni nka 15 kandi ente ni nk'oku waazireeba itwe abanyankore titumanya kubara enamba y'ente ni nk'oku waazireeba nikwo okwe mbwenu nizo ente ezi nyine ezi ezi waareeba. Ente zo timukugamba muhendo? Aa ente ti nk'embuzi. Ente tinke tinka motoka kugira oti nyine motoka ibiri, nyine egaari ishatu aa ente zo n'ente tiwazireeba? Ezo ezi waareeba nizo nyine. Embuzi ezi orikureeba ente zo nizirya obunyaatsi obu obw'ahansi kwonka embuzi nizirya obw'obushaka oburikuba bwemereire. Mbwenu waaba oine faamu okagikura munonga, embuzi tizikuba gye ahabw'okuba obwo nooba waaketaringira ente kandi embuzi niziba zaakweba. So nikiba nikyenda waaba nookura faamu yaawe ogume noosigamu obushaka obu turikweta bwa shrubs ahabw'okuba embuzi nizo nibwo zirikwenda. Nambwenu nk'obugando omu faamu waagikura okamaramu obugando embuzi tizikushemererwa. Embuzi nazo nizenda omwanya murungi ahu zikuraara, tizikwenda kuraara omu shaabo, tizikwenda kuraara omu mwanya gw'omurofa, nizenda shade nk'enjura yaagwa embuzi ahu zikuba ziri niziteekwa kurugayo ziija omuka. So nikiba nikyenda na munonga zikabe niziraara ahaiguru oteere ekitanda tizikwenda ziraare ahansi nizenda ahantu homokire nizenda okwogibwa ahabw'okuba tihariho engoha waaba noriisa ente n'embuzi, embuzi nizibaasa kuba ziine engoha ziturire ente, ente zirware so nikiba nikyenda okuzoozya. Nikyenda kuzigaburira ahabw'okuba nizinywa amaizi buri izooba obumwe amaizi nigaba garimu emishundo so hariho nk'omu kyanda nituba twine rugongo So omu kuzifuuhira omwo, rugongo neefa, waazigaburira emirundi nk'eshatu omu mwaka, buri meezi ana, emishundo egyo neerugamu nooshanga embuzi nizireebeka gye munonga. Eki nkukira kukora munonga n'okureeba ngu faamu twaguma nitugikuura, nitwihamu ebishaka ebitakwetaagisibwa. Mbwenu faamu ku orikugikuura, obunyaatsi obu orikwenda bumera buba bwingi. Amaizi, nitutimba amaizi kureeba ngu buri paati ya faamu hariyo amaizi, ente ahi zaaza kuriira zaashangayo amaizi ahabw'okuba nk'ente ezirikukamwa tizikwenda zitambure munonga, nizenda ahi ziraariire zishangeho amaizi gaazo omwazo zitaahe nyenkyakare noozikamamu amate maingi. Ninzoozya buri Rwakabiri na buri Rwamukaaga so ninteekwa kuba ndi aha kureeba ngu ente zaayoga gye ahabw'okuba purobulemu ei twabaire twine tutakombekire spray dress egyo eri endwara y'amashiho erikureetwa engoha. So ente waakora ngu engoha naagirwanisa munonga, ekyo kikakyendeeza okufa kw'ente ahabw'okuba ente tizaakirwara. So ntandikire n'okuhinga ebinyaatsi kugira ngu ngume ngaburire ente ezi na munonga omu bwire bw'ekyanda ahabw'okuba Nituba twine amate omu bwire bw'enjura kandi omushana gukiija amate geshara. So nanye nyegire kurugiirira omu ba farmers abandi ngu omu bwire bw'ekyanda waaba oine ebinyaatsi byawe okabigaburira ente nogumizamu nokama amate tigarikweshara. Ahabw'okuba omu kyanda nitufeerwa munonga oshanga waruga nka aha rita 200 waaza aha rita nka 800 kandi omu kyanda ebeeyi y'amate nibwo erikuba eri ahaiguru. Omuriisa ogu obwa hati naagira ngu omuringo ogu ogw'okukoresa ekyoma eki ekirikwozya ente ekya spray race gubaasize kukyendeeza aha mirimo ye, ente ezi abaire naayogyeza orunaku naazogyeza edakiika 25 zonka ahabw'okuba omu spray race ente nizimara agatambura zirabamu obwe omubazi gurikurabira omu byoma gubaasa kuteera buri kacweka k'omubiri gw'ente, ente enaaba kurungi. Kandi naagira ngu nikimuhwera okukoresa n'omubazi mukye ahabw'okuba ente neekoresa omubazi gugaruka omu kiina gugaruka gukoresibwa. Naagira ngu emibazi ogu naagukoresa okumara omwezi gwona reero abaasa kugwihamu atabura ogundi obwe arikukoresa omubazi ogwa Sipona.